Thla kan. Si le kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih lamhruainak thawngin November thla a zarh hnihnak thla ni 14 dam lawm tein a kan phentertu kan Bawipa Jesuh min thiang thangṭhat si ko seh. Khrihfabu hna online in ramchung ramleng kan pumpi mi le a bik in headquarter chat member upa hna le rianṭuantu vialte hna hika hmun tein pumpi dingin le thlacamṭi dingin Bawi Khrih min in hleice in kan sawm hna. Thla kan cam lio ah nan dihlak te nan mit nan rak chinh ve lai i Pathian sin ah kan tuahmi vialte hi hmunkhat te ah biakinn pakhat chungah ai pummi bantukin caan kan hmangṭi lai ti kha hawihlan bik ah van chim le van thanh ka duhmi si. Si le Pathian sinah ka rel hlan ah thla ka cam ta lai. Kan ca khua khang i kan zawn i kan ruat i nifatin kan umpitu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ah Bawipa kan ram ah Bawipa thil a cangmi ruangah ningṭi le thinphang le thlalau in kan um lio caan a si. Bawipa sihmanhsehlaw Khrihfabu hna member dihlak biakinn kan rat khawh lo buin nangmah nih program nan kan serpiakmi chungah online program Bawipa sunglawi tein zerhchiar tein na kan hmanpi. Hin zong a Bawipa hmang kho dingin kan song system te hna a thlahtu na salpa zong nangmah nih na umpi hna i sunglawi tein na kan hmanter rih caah na sin lunglawmh bia kan chim. Hika chungah chairman siseh, thangṭhat solo kan fapa a sa lai mi siseh, na salpa hmang in thawngṭha bia kan theih lai mi le Khrihfabu ca le a dam lomi ca le cheuhra cheukhat ca thlaza kan cam laimi vialte hi nangmah nih ka van theihpiak law kan cohlan piak hram ko tiah hi program a tawi te hin nangmah kut thiang kan chanh na thiang thlarau in kan thokpi law kan limpi ko tiah nangmah sawm bu in kan khamtu Jesuh Khrih na min ah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Si le Pathian bia hawi hlan ah ka rel ta lai i Samuel cauk pakhatnak dal hra caang 19 ah kan van rel ta rih lai. Ka duhnak zawn te lawng ka rel lai i Nihin ni ah hin nannih nih vanchiatnak nan tonmi vialte le tiah a thok. Nihin ni ah kan ram ah kannih Lai miphun le Kawl miphun nih vanchiatnak tiah kan ruahmi kan tonmi vialte nan tonmi vialte damlonak le nan tonmi vialte harsatnak le thinphannak le thlalaunak le ti khi nanmah tein a sawhter u law vialte le a van peh rihmi pahnihnak cun nan harnak vialte chungin vanchiatnak bantuk kan ruahmi kan tonmi kong a siseh pumpak le chungkhar in harnak eidin ruang ah maw damlo ruang ah maw si le ai ruang ah maw nganfah ruang ah maw Thihnak mitthli tlaknak ton ruang ah maw harsatnak tiah kan tonmi vialte chung hin tiah hika hmun ah hin Samuel cauk chungah kan hmuh. Chungin zeidah a pe kan ti cun nan Pathian cu nan hlawt i a ti. A ṭha tuk u le nau hna, hi caan le hi harnak chung kan um lio ah hin kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih hi thaw sual hlah usih law philh sual hlah usih law ti kha Bawi Khrih min in hi bia hmang in cah le sawm kan duhmi hna si. Philh hlah usih. Vanchiatnak hi ai peh kho men, harsatnak zong hi a dotdot in ai peh kho men. Cu chung hin nan ton cuahmah ko lio zongah hin nan biakmi nan Pathian kha philh sual hlah u law, thaw sual hlah u law, daithlan in um sual hlah u law ti khi Samuel nih Khrihfabu le Israel mi vialte hna a pekmi hna, a cawnpiakmi hna a si. Cu nan hlawt sual ahcun hika hmun ah hin cu hlawtnak ahcun zeidah a ṭial kan ti cun nan hlawt i nan pum lo ti si lo. Nan hlawt i thla nan cam lo ti si lo. Nan hlawt i cheuhra cheukhat nan pek tawnmi nan pe duh ti lo, nan pe kho ti lo ti si lo. Hlawt kan timi ahcun amah kha si loin Pathian dang nan biak sual i Pathian dang Pathian dang kan timi pumrua theng si lo vawlei thilri hna le thinphannak Pathian te hna daithlannak Pathian te hna siasal bantuk i a simi kan Bawipa kan Pathian pinah amah a si lomi a dang nan ruah sual i cuka lei nan thinlung nan chiah sual cu ne tiah Samuel nih hika hmun ah thazaang kan pek. Vanchiatnak ai pe kho men, harsatnak ai pe kho men, sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian hi ahote dawng hmanh nih haw sual hlah u si law, philh sual hlah u si law, daithlan in um sual hlah u si law, kan dam ko bung zongah, quarantine i kan um zongah, zei bantuk center le sizung ah kan um zongah Bawipa Jesuh i kan mitthlam a cuanter si law, i bochan peng ko hna usih ti hi biahram thawknak bik ah Pathian bia in sawm le cah kan duhmi hna si. Zumtu a ngaimi hi pumhnak ai telmi vialte kan dihlak caah Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Si le thangṭhatnak solo kan ngai lai i kan fapa Lal Ceu Hnin Pathian nih a dawt i pasal ṭha Pathian nih aw laka aw le zai a pekmi si i tu hi amah caan kan pek lai i ai timtuahnak vialte kan dihlak caah Bawipa nih tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Jesuh Khrih min in kan sawm cang. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak ka lei a ṭan ahcun vawlei zawtnak fahnak ti le chum le min mei bang zam hmanh seh, an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei, rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumnak in i tlei na damnak. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsa ngai in 30 kum riat mizeng pa a dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zongah kan damnak, na lungdong le Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei, rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tong in a dam. Zumhnak in thlacam law a puan cu tong. Lungawṭawmnak ngei hin hlah mu, ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak thawngin na zawnnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei. Rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih, van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. A thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in i tlei na dam lai. Hi zai hla sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thlacam. Na lungthin dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah, na kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Oh, Jesuh min sunglawi an thei, rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih, van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in i tlei na dam lai. Kan lawm tuk hringhran. Jesuh min damnak a sunlawi ning hlathiang kan theihmi satu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A tulio kan Khrihfabu damlo le thilonak kan tong i nizan ti ni te ah kan nu Reverend Lian Hre nu nih kum 87 tiang Pathian nih damnak a pek i an kan liam tak i thlanmual ah a ruak zong vui si cang nan theih bantukin a tantakmi a fale ramleng ah hmundang ah an um. Mizoram zong an um i khuate lei ah Bungtlang lei zong an um i hika hmun ah an tu le an fale cheukhat zong hika hmun an um. Anmah ca zong cu thlacam piak ding a si. Kan ngaih a chia, kan lung a fakpi hna. Tu zong an pa hi sung ah um cuahmah lio si i Pathian nih a nunnak a thaw pe rih selaw caan saupi kan dampi rih ko seh ti kha thlacam piak ṭhan ding rian kan nei. Liam ciami zer ah khan Pu Tum Hmung nih kum no te kum 50 hmanh tlin loin kan liam tak ve i zong cu kaltakmi chungkhar ca zong thla kan cam. Tuchun ni zan zong ah thlacamtu nih kan cam ṭhan te lai. Zong cu um cun sizung ah Pu Cung Duh Thawng zong a um i atu hi a chuak i inn ah ai zoh lio si i damthainak a hmuh khawh nak ding ca zong thla kan cam lai. Sizungpi ah Pu Hmung Cin caan saupi thlali chung it cang i amah zong damnak a hmuh i tuan ah a lawi khawh nak ding ca thla kan campi rih lai. Cun hika hmun in si loin Olive chat lei in Pu Chan Kio Lian Cung pa zong dam lo ngai in um ve i thlacamnak ah kan telpi rih lai. Kan chat kan Khrihfa upa ṭhing hlaw kan pa Hlawn Sui pa zong ni ni caan tiang hi kuah le in a um inn ah a kuahmi a si. Amah ca zong cun fakpi in thlacam piak ding mizaw dangdang le inn ai thlop i tulio zawtnak hi a cheukhat sizung an panh i a cheukhat panh loin inn ah kuahmi tampi an um i cu vialte ca zong ah min chim khawh lomi ca zong ah thlacamnak kan neih piak hna lai. Cun Central One le Thu le sizung ah sayamah te le sibawi te le volunteer pawl kan fa kan nau le vialte ca zong ah thlacam ding program a si. Cu zong cu an cungah Bawipa nih damnak pe ko hna selaw tiah thla kan campi hna lai. Cheuhra cheukhat zong ni fachiar tein zarh fachiar tein kan ṭuan kawlmi chung tein biakinn ah pumh khawh hmanh sila selaw biakinn te zingka rak put i thawhlawm kuang a rawngmi hna kanmah nih kan theih lo hmanh ah Bawipa nih an philh hna lo, vancung in an zoh ko hna. Hi cheuhra cheukhat ca le kutput thawhlawm te ca zongah Pathian kut ah chanhnak kan nei lai. Cun zei kan ti lai, a ra laimi program kan neihmi hi November thla sunglawi tein zarh thumnak ah thlaithar kan tuah tawnmi si. Thlaithar program zong tukum ah Khrihfabu dihlak kan hmang kho lai lo nain nan dum chuak siseh, nan rianṭuannak chungin a chuakmi thawhlawm te thlaithar, phaisa te zong thlaithar a si. Saṭhil te zong thlaithar, later thlaithar an um i chaw le va zong thlaithar um i cabawm te in siseh, an ṭam dum cang khat te nan neihmi in siseh, kha chuan ba te siseh, zeidang zeidang te hna le maipum te hna le fongvui te hna zong, bonbok te hna, caleri te hna tiangin anmah tein biakinn an penh kho lo caah nihin ni caan ah ani nih cun thawngpang chia zong an thei lo i online le lai lo zong an thei lo i ralkap zong an thei lo i caleri hna nih pawṭinan hna nih covid zong an thei lo. Cucaah cun a neimi dawng kan nun rih ko i kan dam rih ko si cun thla ni 20 ni khat zerh khi pulpit te ah kan chiah lai i hika hmun in thluachuah kan hampiak hna lai. Cu program ca zong ah cun thlacamtu nih an cam ṭhan te lai. Cutte cun program a dotdot te in kan neihmi kong kong siseh, cheuhra cheukhat kong le a zaw fakmi kong le cun kan ram ah kan khuachung ah tlaihkhimi tampi an um. Nikhat ah zeimawzat in tlaih in thonginn chung a luh in hren khum an um i cu vialte hna zong cu tuan tla tuan te ah anmah le an dirhmun cio in an sining cio in luatnak an hmuh khawhnak ding ca zongah thlacam piak an herh i cu ca zong cun thlacam ding a si. Cu bantukin kan ram ah kap hnih kap thum karlak ah khua sami kan si caah cu chung zong cun daihnak Bawi Jesuh tu kan sawm ko lai ti kha thlacam ding program kong ah chim ka duh i Reverend Joseph Sauk nih cu vialte huap in thlacamnak a nei lai. Nan umnak cio, nan inn cio, online program cio nan mit rak chim u law thla kan campiak lai tiah Jesuh Khrih min kan sawm. Thla kan cam. Nika le arfi le thlapa le fing le tlang le lei le lung le thingkung ramkung saram le lungpang chengpalang zeizong vialte mit in hmuh khawhmi siseh hmuh khawh lomi siseh a ser a siam i uktu le pengtu Bawipa kan Pathian na kan dawt vel na kan ngeih caah minung nih hngalhnak le theihnak in Bawipa hngalh khawh lomi le theih khawh lomi kan Pathian na kan dawt vel na kan ngeih ruangah nangmah tu kan sin ai phuan ruangah maw Bawipa nangmah biak khawhnak le Bawipa na hmai rat khawhnak le na sinah Bawipa thlacam khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na cungah kan i lawm tuk. Kan Bawipa Jesuh nih min thangṭhat si ko seh. Atu ni ni thiang ni zong maw Bawipa cun kan Pathian kum dang le caan dang bantuk siseh law hika biakinn ah maw Bawipa na fanu na fapa zumtu vialte na lunglawm te nuam te nangmah na min thangṭhat i Bawipa kan i pum khawmh hoi ko lai. Sihmanhsehlaw maw Bawipa tuni ahcun kan ram i zawtnak le fahnak ruangah le kan ram boruak thil umtuning ruangah maw Bawipa cun ka Pathian na hmai ka le na ke hram pan in thangṭhat biaknak caan kan nei kho lo. Sihmanhsehlaw maw Bawipa na kan dawt ve na kan ngeih caah maw Bawipa Facebook te hna, YouTube te hna le Bawipa TV online te hna nangmah thangṭhat biaknak le Bawipa na bia hrawmnak le na thangṭhatnak hlasanak maw Bawipa ngainak hrawmnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tu hringhran. Kan Pathian kan Bawipa Jesuh na min thangṭhat ko seh. Tuni ah maw Bawipa cungnung kan Pathian vawlei cung ram si caah maw Bawipa cungnung kan Pathian damlonak le zawtfahnak le Satan sual rianṭuannak hi sual lengmang i ni le caan le kum le khua kan relnak ram a si. Cu si caah maw Bawipa cungnung kan Pathian Anai te zong ah maw Bawipa cungnung kan Pathian kan nu pa nu zong nih i vawlei cung Bawipa kan kal tak maw Bawipa cungnung kan Pathian tluangtlam te Bawipa fim khawhnak caan ṭha caan sunglawi zong na kan pek na cungah kan i lawm i tantakmi fanu fapa ram chung ram leng mi vialte hna an lungthin an nunnak ah Bawipa nangmah na ngam lawm dainak maw Bawipa cu a thar in Bawipa na kan ṭhum thlak ṭhan hnga ding caan a sinah thla kan cam i Nun lio thla camnak le Bawipa Khrihfabu ca siar hernak vialte zong maw Bawipa amah kan tak kan kal tak hnu ah maw Bawipa Khrihfabu cung le nu pa cung ani bantuk tlanter law ruahpi bantuk surter hram ko law tiah na sinah thla kan cam rih fawn. Kan Pathian cu lawng si lo maw Bawipa ka pa hre pa zong maw Bawipa na milo zawtfahnak ruangah maw Bawipa sikhan ah um ko zei si khom ah maw Bawipa nangmah kan in nawl ko. Nunnak cu nangmah kut chungah ummi si. A nunnak nangmah nih maw Bawipa kan tlaih piak i taksa ṭhawnnak na kan pek piak i tluangtlam te maw Bawipa sikhan in tluangtlam te maw Bawipa cu kan Pathian thazaang ṭhawng ṭhan i hika hmun zong i Bawipa tete khan le forhfialnak bia le zumtu hna ca thazaang peknak bia kan chim ṭhan tu si khawhnak tiang na thiang thlarau ṭhawnnak in lam hruai law umpi hram law chun ni tlakpi law zan khua dei pi hram ko law tiah na sin ah thla kan cam. Tuan ciami zar zong ah maw Bawipa cu na kan Pathian kan dawtmi kan unau pa Pu Tum Mung nih Bawipa kan kal ta tluangtlam te maw Bawipa ruah kan fim sihmanhsehlaw maw Bawipa kal takmi chungkhar hna ngaihchiatnak le mitthli tlannak le maw Bawipa lunglelenak Bawipa nih le caan hmang ko lai zei si khom ah maw Bawipa nangmah kan i sawm. Vawlei cung na rak um lio i maw Bawipa vawlei nih an pekmi hna a si lomi na ngamnak kan chiah tak hna na kan timi kha maw Bawipa tantak chungkhar cungah maw Bawipa cun kan Pathian nangmah nih na ṭhumh thlak ve hna i cutite cun nangmah sinin a rami hnangamnak ruahchannak le maw Bawipa a taktak le ngaingai a simi kan phan te lai mi ah khin lungthin ruahnak chia in maw Bawipa cun kan Pathian a cuanmi le karhlangmi an si khawh nakhnga ding caah maw Bawipa an ca thla kan cam i damnak le lawmdainak he Bawipa lam na hruai in umpi nakhnga ding caah Bawipa thla kan cam fawn. Maw liang a mi Bawipa kan Pathian Bawipa kan rianṭuantu ni Khrihfa pa ṭuanmi aw Pu Cung Lu Thong zong maw Bawipa cung kan Pathian dam lo zawtfahnak in um ko hmanh sehlaw maw Bawipa cung kan Pathian ai khen kilvennak vialte eidin mi ti le rawl si lai taksa pum chungah ṭhawnnak le damnak petu ah na canter a rau hlan ah maw Bawipa dam hirhiar tein maw Bawipa na rian a ṭuan i a rian Tha te maw Bawipa ṭuan ṭhan khawhnak tiang na dam lawmnak na cungah ni bantuk in tlanter law ruahpi bantukin surter hram ko tiah na sinah thla kan cam hrim fawn. Maw Bawipa na fapa Pu Hmung Cing zong maw cun kan Pathian sizung umnak in maw Bawipa kuanak in sau cang zei si khom ah maw Bawipa na sinah thla kan cam peng ko lai kan na sinah Bawipa damnak kan in hal peng ko lai. A chunglei i a rawkral mi le dam lo a zaw fan le a kuapi mi vialte kan nih nih kan hngal lo. Sihmanhsehlaw a nupaw chungin maw Bawipa sersiamtu Bawipa nangmah na si. Zei bantuk maw Bawipa a rawk a ralmi cu um rih sehlaw a thu cang lai a man cang lai tiah timi hmanh nunnak ah maw Bawipa thawhter ṭhan khotu kan Pathian nangmah nih a chunglei rawkralmi le maw Bawipa sizung a umnak vialte le an zohkhenhnak vialte thluachuah na pek i bawngmal na sawm i taksa a khingzang te dam hiarhiar te a chuah i lunglawm te nuam te maw Bawipa cum kan Pathian tukum kan dihpi khawhnak tiang nangmah nih ṭhawngmi nawl le kut chak in lam na hruai i tluangtlam te kum thar le kan luhṭi khawhnak hnga ding ca Bawipa na fapa tluang upa ca thla kan cam. Kan pa Hlon Sui pa zong Bawipa nih rian ṭuantu ṭing zong rak si maw Bawipa tu ni ah dam lo zong fana ruangah Bawipa inn ah kuan a sau maw Bawipa cun kan Pathian cung lam zei si khom ah a pawpi lei ah a chungril lei ah zei bantuk zawtnak le fanak le damlonak le kuapi mi dah nei ti cu minung nih Bawipa cun kan Pathian kan hngalh khawhmi si lo sihmanhsehlaw maw Bawipa na damnak le lawmdainak Bawipa a cung le a taksa pum le a rilpi le a rilte le a pawpi chungah maw Bawipa nih che damlonak zaw fanak vialte cu Zunpi zunte ah Bawipa chuak dih sehlaw maw Bawipa nih kanu nih kha suimilam pakhat nu second pakhat nu pakhat nih thazaang ṭhawng chin lengmang in maw Bawipa damnak tlamtling le a pan ṭhan khawhnak hnga ding ca mithi thawhtertu kan Pathian maw Bawipa Jesuh nih damlawmnak na cu na fapa aw halu kan pa Hlon Sui pa cungah maw Bawipa ni bantuk tlanter law ruahpi bantukin surter hram ko law tiah na sinah thla kan campiak fawn hna. Culawng selaw maw Bawipa cun hman kan Pathian inn ah ai kuami vialte hna sinah seh maw Bawipa care center 1 2 le Bawipa sizung a ummi vialte hna maw Bawipa tui Bawipa zawnnak le fana ruangah maw Bawipa zawnnak le fana dangdang ruangah maw Bawipa thlopbul a tongmi vialte hna maw Bawipa an taksa pum i chambaunak le damlo zawt fan ummi vialte nangmah nih maw Bawipa an hmanmi si lai le Bawipa nih dimi si lai in Bawipa an ti le rawl in nangmah nih damlomi le rawkralmi vialte na sersiam i maw Bawipa cu nan kan Pathian sining kelte na siter ṭhan i Bawipa tluangtlam tein sizung sikhan an chuah cio i an ihnak in maw Bawipa an tho ṭhan cio i maw Bawipa lunglawmnak biachim in Bawipa na sinah tete khawnak in maw Bawipa cu nan damnak lei lam na hruai nakhnga ding ca thla kan cam i a zohkhentu le kilvengtu hna le maw Bawipa sibawi sama te hna le maw Bawipa volunteer kan unau vialte kan fanu kan pale vialte hna an in zuamnak le chan an peknak le maw Bawipa lungre an theihnak vialte a lak siter hin hlah law kan unau kan miphun damlo zawtfahnak in a kuami vialte hna le sizung sikhan panmi vialte hna nih damnak tlamtling an mu i maw Pathian na ṭha tuk ee tiah na sinah lawmhnak bia chim kho tu dirhmun kan can khawhnak tiang na dam lawmnak na cu maw Bawipa Khesan ṭha tu le maw Bawipa aw si khan le maw Bawipa cun man kan Pathian sung mi vialte ne ina kuami vialte na zong na dam lawm dainak Bawipa cungah maw Bawipa na thlak nak ding ca Bawipa na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo maw Bawipa cun kan Khrihfabu chungah maw Bawipa kumkhua le in maw Bawipa upa cangmi hna tartuai le si cangmi hna le chan sau zawnnak ruangah maw Bawipa cun kan Pathian silai na thlop lengmang mi vialte hna zong nangmah nih maw Bawipa na kar te na ten misir te na ven hna i an takpum chungah a dam lonak le an zawmfannak le an kuapinak le maw Bawipa si le si le ai an eidin pian vialte maw Bawipa nangmah nih na tlai hip dih i nan nunnak vawlei cungah Bawipa na kut chung te him te ne chian hai tluang tlam te in maw Bawipa kum zong an i kum thar lei zong an pan than khawnak tiang thong mi no le kuchaka lam rei na lo an in an umnak inn cio ah le an inn ai khun lio Bawipa zawn na i pha cio ah khan na nam lom na no chini bantuk tlan ter lo ruapi bantuk va sur ter ham ko lo tiah na sinah thla kan campiak rih fawn hna. Maw Bawipa hi Khrihfabu lian bik in Bawipa hme bik tiang bik ah chia bik tiang kan dihlak te. Maw Bawipa nangmah thangṭhat biak khawhnak cam biakinn ah Bawipa pan ko hlah hmanh uselaw kan umnak hmun cio in Maw Bawipa nangmah kan in pial lo i na bia kan chungah Maw Bawipa a nung cangmi le Maw Bawipa nangmah nih na khum cangmi vialte hna Maw Bawipa a ṭhangcho lengmang mi a si. Na khua na ram na min ca le na Khrihfabu ca na thawngṭha ca a nun a hmangtu kan si ko na te ṭhawng mi no le kut cang in lam kan hruai law kan umpi hram ko law tiah na sinah thla kan cam. Atu hin Bawipa kum le kum kul kum khat tang rei lami chan chungah ngaihchia vansan khuaruahnak le ngaihchia mitli ṭai hramnak phun zakip chung him te kan nun hi kan chiah hram ko tiah na sinah thla kan cam. A lenglei zong maw Bawipa kan lu kan chuah kan va tikah maw Bawipa tlukrial sualnak le khonden sualnak le tlaikhi sual sualnak phun zakip chung hi him te nangmah nih kan veng law ralrin thiamnak zong nangmah nih kan pe law nangmah nih maw Bawipa na ṭhawngmi nawl le kutcak le Bawipa na huham le na sunparnak in na kan tuahmi maw Bawipa him te na kan chiahnak hnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa pumkhawm kho biakinn pan kho seh hlah man selaw thluachuah na pekmi hna maw Bawipa sungun chawva tangka phaisa le maw Bawipa nangmah nih na pekmi hna thil ri zong in nangmah hmaika le keram te biakinn te bawi rak chuahpi a rak petu vialte hna an ca thla kan cam. Maw Bawipa an tuahtuan an kawlhawlnak le an mersanak ah Maw Bawipa vawlei cung suingun chawva tangka phaisa thilri chambau lo tein an her tikah an her zat in an hernak hmun ah na thluachuah rel cawk lo in ṭhum thlak hna law zulduai zungzal ko hna tiah na sinah thla kan cam. A hmangtu le tawngthamtu zong nih Maw Bawipa nangmah ṭihzah bu te hmang thiamnak le tawngtham thiamnak nangmah nih kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam rih fawn. Atu kan ram thil sining ruangah Maw Bawipa kan u kan nau hna Maw Bawipa tlaihkhih tongmi vialte hna le Bawipa ton kho lomi le zeidah an can lai zeidah an law lai tiah kan theih kan hngal lomi hna le atu ni tiang zeidah an law ti kan hngal lomi hna hren khummi vialte hna le Bawipa zeidah an can ti kan theih lomi vialte hna nangmah hmaika ah Maw Bawipa an um dih ko. A zei si khoma Maw Bawipa cung kan nangmah bawmhnak kan in hal. Ralhrang pa cungah le Maw Bawipa Satan mi ṭhalo pa cungah le khuadawm le minmei cungah le Maw Bawipa cung rili chung i ummi Maw Bawipa cung ka chia khuavang cungah bia chim khotu le nawl a pe khotu ka pa nangmah nih an cungah Maw Bawipa hremnak le fahnak le tuknak le hremnak Maw Bawipa fakpi a tlun lonak hnga ding caah le ningcang te Bawipa cung ka Pathian tluangtlam te dam te an pokhim te an mi tluangtlam te Maw Bawi tuan te an chuah ṭhan khawh nakhnga ding ca Bawipa a ṭhawngmi nawl le kutcak in nangmah nih chuah hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Hi kan ram a hmutu te tu hngaltu ka pa nangmah na si. Na hmaika le ke ram ah tlingtlak lo si hmanh u si law Jesuh na min ruangah le thisen ruangah thawngṭha bia ruangah le Maw Bawipa cu na thiang thlarau rianṭuannak ruangah kan ram ah na dainak na ṭhawnnak na thil khawhnak Maw Bawipa mipi unak Maw Bawipa cu na kan Pathian chan thar cozah thar a len i lunglawm te tluangtlam te nangmah kan i tan kan i bia khawhnak Caan kan phak khawhnak tiang nangmah nih lam kan hruai law a karlak ah ngaihchiam ti thlanak le tisen luannak le vansanak rualnak le kan unak chung in Bawipa kan khuapi veng law kan sang kan veng kan veng law maw Bawipa kan inn kan lo le kan fanu kan fapa hna kan veng law kan dum ho hna zong kan veng hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa Laimi kan umnak kan ram le Bawipa kan khuasanak kan ram ah hin maw Bawipa nimin le na lungthin kan chiah piak hram ko. Maw Bawipa na hmaika Bawipa tling tlak lo le Bawipa sual pal si ko hmanh u sih law maw Bawipa Jesuh ni thisen ruangah maw Bawipa kan sual thein na sinah thlacam in kan aunak aw vialte hi rim thawm kan cohlan piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Na hmai ah Bawipa thlacam kho lo le zeihmanh tuah kho lo dirhmun kan si ko nain Bawipa na dawtnak kan cungah Bawipa lian tuk ruangah maw Bawipa cun ka Pathian lo thaw thingphornak le Bawipa furpi can le khuasik can le ṭhal can tiin maw Bawipa na kan pekmi chungah maw Bawipa cun kan Pathian kum dong lei le Bawipa thlai rawl ṭuan can lei zong Bawipa na kan phanter cang caah kan Pathian Jesuh nih min thang si ko seh. Cu kong he pehtlai in maw Bawipa lo a tuahmi he dum a tuahmi he tuah lomi he kan i la te Bawipa vawlei theitlai chung in a chuakmi tilrawl in maw Bawipa a khimi a nungmi lawngte kan si bantukin kan i hika mi vialte hna zong Bawipa ra lai mi thla ni 21 ah hika Bawipa thlaithar na hmai ka le ke rama sunglawi tein lunglawm bia chim hna kama pumpak in maw Bawipa tumhui le maw Bawipa hmui zumi put in lo kan tuah lo zongah maw Bawipa vawlei theitlai in ai chommi kan si ve caah maw Bawipa lunglawm bia chimnak le na min thangṭhatnak le na ṭhatnak chimphuan ṭhatnak program sunglawi te kan nei lai kan ti. Cu lan vialte cu siseh maw Bawipa cu kan Pathian cuka zong ah cun siseh Bawipa nangmah nih kan telpi law, Bawipa nangmah nih kan umpi law, tluangtlam te kan hman khawh nak ding ca ka riva bu chung le ka sang le veng chung le kan khuapi chungah ngaihchia vansan aunak le khuaruahnak le maw Bawipa thong le pang a ringmi Bawipa um ro te tluangtlam te nangmah thangṭhat biaknak le thaithar ti le rawl in a kan cawm zungzal tu na sinah tha kan cam kho lo zongah kan hermi ei le din ti le rawl in a kan cawm zungzal tu kan chuah hlan in ei le din ti le rawl a kan chiah piak chia tu na sinah lawmbia chimnak program sunglawi te kan hmanter hram ko. Cuti te cun maw Bawipa kanmah le tuah ṭuanmi cio dumhau in siseh, maw Bawipa Sajal Avran siseh, maw Bawipa vawlei theitlai in siseh, na sinah lawmbia chimnak le kan lungthin hung langternak le na ṭhatnak thangṭhatnak ding ca maw Bawipa an van chuahpi khawhnak cionak tiang nangmah Thiang Thlarau ṭhawn kan lam hruai hna law umpi hram ko hna law tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa zeitik can tiang khi dah hitihin kan um lai kan thei kho lo. Vawleipi hi nangmah kut chungah ummi si. Nangmah nih maw Bawipa dai cang na ti si ahcun thlichia ti le zong a dai i chuang na ti si ahcun khuachia kuavang zong dam lo zong fanak le maw Bawipa mi a mawlternak chungin Bawipa an chuah cio i Bawipa dam hirhiar te le tliang hirhiar te ni caan khuacaan zong bantukin kan vawlei boruak le rai le ra boruak vialte zong Bawipa nangmah nih kan tlaipiak cang law ti hi kan duh kho. Zei si khom khom ah Bawipa nangmah nih maw Bawipa na umtermi le Bawipa na cantermi ruangah nangmah mithmai zaw le nangmah awka maw Bawipa ngai in le na duhnak hngalhthiam in kar hlangmi kan si khawhnak ah ding kan lo te le kan nunnak le kan theihmi le kan hmuhmi thawngpang in nun kan chim law lam kan hruai law fimnak le hngalhnak kan pe hram ko law tiah na sinah thla kan cam. Kan rampi boruak ruangah maw Bawipa thinphang thlalau in le maw Bawipa zan maw Bawipa a mui lai thinphang in maw Bawipa thong le pang ruangah ther le phang in kan umnak vialte a mu a theitu ka pa nangmah na si. Minun nunnak hi Bawipa nangmah kut chungah ummi si ca him tein maw Bawipa nu kut chungah him tein kan chia law him te Bawipa kan umter law thlaithar zong tluang tlam te kan hmang i a zawfakmi vialte hna zong nih maw Bawipa damnak tlamtling he maw Bawipa thong chungmi vialte hna nih luatnak he maw Bawipa tluang tlamnak lunglawm te Bawipa kum thong le kum 20 le kum hnih lei maw Bawipa cungnung kan Pathian dainak he pennak thar he o maw Bawipa cungnung kan Pathian na kan luhter na kan phanpi nak hnga ding ca zeizong vialte cungah khua khangtu le lai reltu na kut chungah um dihmi sinah maw Bawipa thla kan camnak kan aunak vialte rimthaw bantukin kan cohlan piak law maw Bawipa a tlam tlinter hram ko law tiah thihnak nih tei kho lomi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih min lunglawm tein thla kan cam. Kan lawm hringhran. Thlacamnak kan lettu kapkip in kan chim khawh lomi pinlei tiang in a kan theihpitu le a kan lettu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih a min thiang thangṭhat si ko seh. Si le tu cu thawngṭha bia lei kan kal lai i tuten hi Kalaymyo in District Superintendent Reverend Tluang Lian a kan tlawn lio a si i kha caan zeimawzat caan a hmang cang nain program zong kan tuahpiak kho bal lo i tutan nih hi bantukin caan ṭha na kan hmanpiak lai tiah kan va fial tikah lunglawm tein kan cohlan i nihin ni caan zong ah a mui kan hmuh khawh caah kan lawm tuk. Amah le chungkhar le Kale an district ramchung Khrihfabu vialte Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. A hmurka kan ngai lai, kan hmuh lonak zong a sau, kan theih lonak zong a sau tuk i cucaah cun zeikhom a si hmanh ah amah caan kan pek lai i ai timhtuahnak vialte zumtu online ramchung ramleng a ṭhumi vialte kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Jesuh Khrih min in lunglawm tein kan sawm cang. Atu lio kan ram dirhmun hi tampi chim hau loin kan theih dih ciami si i caan chia lakah khua kan sak lio caan a si. Kei hna lawang hi atu bantuk pulpit tlang ah dir in thawngṭha ka chim ti lonak hi a kum a si cang. Mah tluk i caan chia kan um i thawngṭha kan chim khawh lo lio caan ah Hakha District Headquarter chat kan chat pastor nih hi bantuk in a tlang thiang a kai in thawngṭha chim ding ah caan a ka pek caah hin kan chat pastor cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Hi bantuk in caan hmang kho ding in nunnak damnak ka petu ka Pathian ka Bawipa Jesuh min thiang thang si ko seh. Hi atu bantuk in pastor thuam ti cu a si lo nain pastor te nih caan kan hman tikah Pathian ṭihzahnak le upatnak le member upatnak he a si khawhnak chungin suit kan i hruk i necktie te kan i ṭaih i kan thil lakah a ṭha bik kha a hmang tawnmi kan si. I a kum ning hrim in pulpit kan kai khawh lo tikah tuzing ah caan hmang ding ka si i ka suit le ka necktie te kha ka bag chung ka van chuah le ka thinlung ah khin ka ngaih a chia ngai. Kan ram hi hi dirhmun maw kan dir ko ka ti i ka ngaihchia ngaingai. Sihmanhsehlaw ngaihchiatnak pin lei ah, lungfahnak pin lei ah, harsatnak pin lei ah, retheihnak pin lei ah hi ka hmun in Pathian nih thawngṭha kan chimter rih caan kan Bawipa Jesuh min thiang thar si ko seh. Hallelujah! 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 Pathian nih zeizong vialte hi caan a tlaih dihmi si. Bawipa nih a rem ti si ahcun thaizing ah hika hmun kan dihlak te kan i tong kho. Hitin caan kal rih ko seh ti ahcun zeimawzat zong caan hi a kal khomi si. Ka chim duh zeizong vialte hi Bawipa kut chungah caan a ummi si. Hi tluk in caan chia chungah kan luh cuahmah lio ah thawngṭha chim khawhmi chim kho ding in caan ṭha ka hmuhmi hi a sunglawi tuk hringhran. Pathian cung ka chim cia bantuk kai lawm i hika hmun ah chatpa tor cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ta ka duhmi si. Hi bantuk in caan chia kan um lio ah thawngṭha chim ding ah kan chatpa tor nih van ka chim tikah khin zeihmai ka chim ve lai tiah ka ti i thlacamnak te he ka thinlung ah a lang ngaimi cu hi Pathian bia hi Bible cang hi si i tawi tein ka van rel colh lai. Phungthluk bia dal linak Phungthluk bia dal linak caang kulnak le caang 20 le caang thumnak caang 20 21 23 kha ka van rel lai. Ka fapa, ka bia cu ngai hna law ka chimmi cu na hna chi tuah hna. Na lung chungah i chia hna law lohter hna hlah. Na lung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka cun nunnak, nunnak cerhti kha a put. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka ah cun nunnak cerhti cu a put. Pathian e biathiang kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing caan hi hika hmun in kan rak rat tikah hin Khatlei kam ah Pathian lamhruainak a si tiah kan ti lio ah hin khatlei kam ah hin ngaihchia ngaingai. Zeicah kan ti si ahcun headquarter chat cu member kan tamnak zong si, kan hmunhma hi hmun lai te zong a si i kanmah Khrihfabu lawng hmanh si loin innpa chakthlang minung tampi nih hika hmun ah kan sinah Pathian an thangṭhat tawnnak a si. Tuzing biakinn kan rat tikah kan biakinn hi a king i ṭhutdan vialte an lawng dih i kan khuang tumtu an ei ti lo. Lamkual vialte a lawng dih. Pulpit hi a ṭhing a king ko a lawng ti awk tluk a si. Zei ruang ah dah mah ti a si ti kha kan dihlak te nih kan thei dih ciami si i ni caan kan nikhua hi a muih bak in a mui i kan ning a ṭi thaizing hi kan cuan kho hrimhrim lo thaizing kan hmuh khawh lo lio caan a si. Kan mei van laklawh tal a ruah zia van kan thiam u law. Cuticun kan ram hi a muih in a muih lio caan a si. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah hin tuzing caan ah online in kan sin a rak pummi vialte hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu kannih kan ram ahcun a mui i kan thin a phang i kan ning a ṭi i kan awlok a chong i kan van a sang. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin Bawipa dawtnak hi zumtu a fale hna kan cungah hin zeitik hmanh ah ai thleng bal lo i a hmun zungzal ko ti ka van chim ka duhmi si. Jesuh min thang si ko seh. Kan Bawipa Jesuh nih bia kan cah takmi cu zeitik caan hmanh ah ka fale hna kaltak kan tim hna lo. A zungzal caan dongh tiang ka thiang thlarau kan umpi hna lai tiah kan Bawipa Jesuh nih bia a kan cah tak. Jesuh min tang si ko seh. Hi bantuk in kan awlok chon i kan van a san lio caan ah hin zumtu fale hna nih kan herhmi Pathian bia le thawngṭha hi tampi chim ding a um ko i chim cawk ding zong a si lo mah vialte lakah tu zing caan ah hi Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih law ti ka duhmi cu Bible kan zoh tikah siangpahrang tampi an um i Pathian profet hna tlangbawi hna tampi an um i mah hna lakah Bible ah Siangpahrang cauk ukkhatnak dal thum caang hra in caang 13 kan zoh si ahcun Solomon siangpahrang sinah Pathian nih bia a rak chimmi cu Solomon siangpahrang zeidah na duh rak ka hal tiah a rak ti lio ah Solomon nih mah tluk a tammi na miphun hna Israel miphun hruai khawhnak hnga ding ca hin fimnak ka pe law tiah a rak ti i Pathian ai lawm tuk le Pathian nih fimnak lawng si loin rumnak a chap i upatnak a chap i nun khuasaunak tiang a chap ti kha kan theih i cuka bia a van peh ṭhan rihmi cu Solomon mah hlan zongah ahohmanh ka rak pek bal lomi hna mah hnu zongah ahohmanh ka pek hna lo dingmi fimnak kan pek ee tiah a ti. Cu sullam cu nuhrim fa paohpaoh ai hin Solomon siangpahrang hlan ah siseh Solomon siangpahrang nu nih kan chan tiang ah hin Solomon nakin a fim deuh ding minung hi ahohmanh an um lo. Solomon siangpahrang hi a fim bik ti kha hi Bible ah kan hmuh khawhmi si. Mah tluk in a fimmi Solomon siangpahrang pa nih phungthluk bia a ṭial i cu phungthluk bia a ṭialmi ah cun minung nih kan i ralrin dingmi thil tampi a kan chim i mah vialte lak ah hin hi phungthluk bia ka rel lengmang tikah hin a dihlak te ralrinnak kong he pehtlai in a funtomtu cu pahnih a um tiah ka ruah. Pakhat cu zeidah a si ti ahcun kan lei kong a chim. Na lei hi ṭha tein na ven lai tiah a chim. Jeim nih a ti ṭhan rihmi cu minung kan lei, kan hmurka kan lei dang timi kan lei hi meici he a tahchunh i meici fate cu ram pumpi a kanghter khawh bantukin mahi kan lei nih hin ram pumpi a khang khawh i minung nunnak a khang khawh i minung fahnak a pek khawh i minung harnak a pek khawh e ti kha a chim i hi Solomon siangpahrang pa zong nih kan pum chungah kan ven dingmi thil tampi lakah lei vennak kong hi pakhat a chim. Le mah lei kong tu kha cu tampi chim ka timhmi si lo van pe ta rih ka duhmi cu a bik in nihin ni caan biakinn kan lam khawh lo lio caan vawlei zawtnak a kal lio caan boruak a ṭhat lo lio caan ram dirhmun a ṭhat lo lio caan ah hin thil biapi taktak a simi pakhat cu zeidah a si tiah cun leiven thiam hna usih ti van chim ta ka duhmi si. Kanmah kan lei in a chuakmi thluachuahnak tingco ding kan si i kan hmurka kan lei dang in a chuakmi ruangah hin mi tampi ca thluachuahnak zong a phurh ko i fahnak zong a phurh ko i nunnak tiang zong a liam khomi kal le hin ai sem e ti kha cucu tuzing ah ka van chim hnawh chan duhmi a si lo nain hi Solomon siangpahrang pa nih ralrin ding a kan pekmi lakah hin a biapi bik ah ai telmi pakhat ah ka ruah caah cucu tawi tein van chim ta ka duh. Leikan van chim ka duhmi cu Solomon siangpahrang pa nih a kan timi cu na lung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cun cuka hmun ah cun nunnak cerhtinung a put e tiah a ti. Cu bia cu khatlei kam in kan van zoh ṭhan a si ahcun na lei hi ṭha tein na vel lo a si ahcun nunnak cerhti si loin thihnak cerhti a put kho ti khi khatlei kam ah khin a langmi si. Zeiruangah hme Solomon nih hin mah tin a chim hnga timi hi ruah awk um ngai ngaimi si. Solomon cu mifim bik a si lawng si loin mirum bik zong a si i cu mirum bik pa nih cun sui le ngun chaw le va inn le lo hi a neih lomi a um lo i zeizong vialte hi a nei dihmi a si ko nain na inn le na lo sui le ngun chaw le va hna hi ṭha tein rak veng aw ti kha bia a kan cah lo i na thinlung tu hi ṭha tein rak veng aw tiah bia a kan cah. Zeicahtiah cun inn le lo sui le ngun chaw le va hi a hmun ding zeihmanh an um lo. Minung zong cu a hmun ding cu kan um hlei lo nain minung kan nun chungah hin sui le ngun chaw le va inn le lo zeizong vialte hi an rawk kho, mei zong nih a kangh khawh, ti zong nih a kangh khawh, a hrawkhral khomi lawngte an si. Mi zong nih an fir khawh ko nain minung kan nunnak a him i kan dam rih si ahcun mah vialte hi kawl ṭhan khawh si ti kha khatlei kam a langmi si. Cucaah cun thil dang vialte nakin na thinlung hi ṭha tein veng tuah ti hi Solomon siangpahrang pa nih a kan cawnpiakmi si ko lai ti hi ka ruat. Mah lawng si loin Solomon siangpahrang pa nih hin thinlung a tlamtlin ti lo hnu kan thinlung Satan pa nih maw midang nih maw a kan fir hnu ah ṭih a nun hi anmah chungkhar hrimhrim nih an tem cang caah hin keimah le ka chungkhar bantuk in Israel miphun hna nih kan ram kan rak tem ve bantuk in zumtu hawi dawt hna ka nehhnu a rak ra dingmi hna vawlei mi hna nih hin kanmah chungkhar bantuk in an tem ve lo nak hnga ding caah ti ah ralrin a kan peknak bia pakhat a si ti kha van chim ta rih ka duhmi si. Cucu Solomon siangpahrang pa hlanpi a van kir ning law a pa David siangpahrang pa chan ah an rak ton. David siangpahrang pa hi a kong tawi tein van chim ka duhmi cu siangpahrang si ding ah Israel siangpahrang si ding ah Pathian nih Samuel hmang in chiti a rak thuhmi pa a si. Cun Baibal ah kan hmuh ṭhan rihmi cu David siangpahrang cu Pathian nih a umpi caah a tuahmi thil kip ah hin hlawhtlinnak a hmu e tiah a ti. Pathian nih hlawhtlinnak a pekmi pa a si. Cu lawng si loin David siangpahrang cu raltei khawhnak, raltuk thiamnak, ralteinak zong hi Bawipa nih Pathian nih a pek ṭhiamṭhiammi a si i voikhat le bang cu siangpahrang a ṭuan hlan ah tu a khal ko lio ah Philistine mi Goliath dongruk le khap khat a tung a sangmi pa paṭhawng taktak palian taktak a pum hi a dihlak in ralthuam in ai thuam i ai khammi pa nih challenge a rak tuah hna lio ah khan hriamnam dang i lak loin chai le a kal pah ah lungtenge teke panga i char in Goliath miṭhawng pa cu a rak do i a rak teimi pa a si. Cuka zawn te kan theih lengmang mi a si ko nain ral teinak kan ti lengmang mi hi hriamnam ah a rak si lo i ral teinak cu Bawipa kut ah a ummi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nini caan ah kan Pathian kan Bawipa Jesuh hrimhrim hi ralkap bu Bawipa a si. Hallelujah. Ralkap bu Bawipa a si i cu David nih cun Cutluk in a ṭhawngmi Goliath cu chai le lungtekep in a rak tei i chim ka duhmi cu Pathian nih ral teinak hlawhtlinnak a rak pekmi pa a si ti kha van chim ka duhmi si. Cu lawng si loin Pathian nih fanu fapa thluachuahnak tampi zong a pek ti kha Baibal ah kan hmuhmi si. Mah tluk in siangpahrang sawsawh si loin Pathian nih chiti a thuh i Pathian nih hlawhtlinnak a pek i ralteinak thluachuahnak zong a pek i fanu fapa thluachuahnak zong tampi a pekmi siangpahrang a rak si. Sihmanhsehlaw vawlei si caah vawlei ahcun minung a si ve, chambaunak cu a nei ve ko. Lungretheihnak zong a tong ve ko, harsatnak zong a tong ve ko. Solomon, David siangpahrang pa hi Pathian mi a si caah anih cu ral kong a lungre a theih caan ah siseh, an chungkhar ah lungretheihnak le harsatnak a ton zongah an ram ah lungretheihnak le harsatnak a ton tikah amah thazaang i bochan in a fimnak i bochan in a thiamnak i bochan in zeiti hmanh ah a dirmi si lo le lungretheihnak le harsatnak a ton fate Pathian hmaika ah khupbil in Bawipa sinah a chan zungzalmi siangpahrang a si. Mah tluk a liannganmi siangpahrang cu voikhat cu midang sinin ral si loin an chungkhar ah ṭih a nung taktakmi a lianngan taktakmi ral a rak tho ve. Nini caan ah hin zumtu fale hna zong nih kan ṭih ngai tawnmi cu karlak te van ten ta ning. Zumhnak kan karnak lamthluan ah hin Satan tukforhnak ral lian ngan hi midang seh rak ra ru lai tiah kan ruah tawn i kan caah tuar a har tukmi, kan caah tei a har tukmi, kan caah ṭih a nung tukmi ral hi midang sinin si loin kanmah chungkhar si a rak tho ve lengmang cu. Kanmah nih kan i hngalh le hngalh lo lawnglawng nifatin te kan chungkhar ah hin hi Satan tukforhnak sual rianṭuannak hi zeitik hmanh ah kan i ṭhen kho lo. Cu Satan pa nih cun kan nupi hmang in maw, kan pasal hmang in maw, kan fanu kan fapa hna hmang in maw, lamhla deuh ka chim kan chungkhat kan rualchan hmang in maw a phunphun in Satan nih hin a kan tukforh ve zungzal le kan chungkhar in Satan nih hin ral thawhter a timh ve zungzal. Mah lakah cu atu ka van chim bantuk in van ten ta rih ka duhmi cu kan chungkhar zongah Satan pa nih ai zuam bikmi ral cu zei bantuk dah thawhter ai timh kan ti si ahcun a silungun chaw le va sisawhnak ka kan chim cang bantuk in zei bantuk a timh hmanh ah hin Pathian nih damnak le caan ṭha kan kan kawl ṭhan khawh rih. Sihmanhsehlaw kan thinlung hi nifatin te fir kan timh zungzal ko ti philh hna hlah usih. Kan thinlung nifatin te Satan pa nih amah lei ah ṭang ding in zingka tein siseh, zantlai hnu zongah siseh, chun zongah siseh, 24 hours hi Satan pa nih kan thinlung lak ding ah hin ai tim zungzal e ti kha van tenh ta ka duhmi si. David siangpahrang an chungkhar ah ral lian ngan taktak a tlungmi cu a fapa Absalom hmang in a rak tlung. Absalom tuanbia kan zoh tikah hin Absalom cu muidawh pumrua ṭha a si i Israel mi hna lakah hin amah he tahchunh awk tlak an um lo. Khatlei kam kan chim si ahcun Israel mi hna lakah hin Absalom cu muidawh bik a si. Bible nih a ṭialmi cu a kechik in a luthlung tiang hi soisel awk a um lo ee tiah a ti. Mah tluk in ai dawhmi pa a si. Cutluk in ai dawh ko nain pakhat Absalom a nunnak a tuanbia a langmi kan van hmuh rihmi cu mah tluk in siangpahrang fapa a si i muidawh pumrua ṭha pumrua chua a si ko nain a unaupa Ammon timi kha a thatmi pa a si. Amah kut a that lo nain a mithi le a lalang hna hmang in Ammon hi a thahtermi khatlei kam kan sim si ahcun lainawng pa a si ti kha a van lang. Cu lawng si loin cutluk in pumrua ṭhami muidawh pa cu a nunnak zeidah a si kan ti si ahcun pulpit tlang in van chim ding zong ai dawh huaha lo nain mah hngal lo pa a si. Bible nih cun mah hngal lo pa a ti lo nain cucu keimah nih ka van chapmi si. Mah le mah kan i hngalh ti lo hnu ahcun kan dirnak ah kan dir ti lo i kan ṭhutnak ah kan ṭhu ti lo i kan tuah ding thil kha kan tuah ti lo i kan tuah lo ding thil lawng te hi kan tuah zungzal. A biapi taktakmi cu nihin ni caan ah mah le mah ei hngalmi si biapi tuk. Nini caan ah hin Jesuh Khrih dawtmi fa kan si i hngalh hi a biapi tuk. Jesuh Khrih nih a kan umpimi fa kan si i hngalh hi a biapi tuk. Jesuh Khrih nih a kan thimmi fa kan si hngalh hi a biapi tuk. Sihmanhsehlaw mah vialte kan i hngalh lo a si si ahcun kanmah cu Pathian sunparnak langhtertu si loin Pathian ram a kauhtertu si loin Satan ram a kauhtertu kan si lai i Khrih caah ral kan si lai timi ka fiang te a langmi si. Absalom nih amah le amah ai hngalh lo tikah zeidah a tuah ti si ahcun Solomon nih a tuah rihmi cu zingka tein a tho i hauka ah zingka arkhuang te a tho a va kal i mah tikah cun siangpahrang sinah biaceih bawi si a rak mara dingmi hna mi vialte kha a va ton hna. An kut a chan hna i a va namh hna i keimah hi cu biaceihtu si ning law e na bia hi ṭha tuk in kan ceihpiak ko hnga tiah hauka bak in zingka arkhuang te a tho a hauka in mi thinlung kha a va lak hna i mi thinlung a fir hna e ti kha Baibal ah kan hmuhmi si. Tu ka chim bantuk in Solomon nih amah le amah hi i hngal selaw keimah cu siangpahrang fapa ka si i muidawh pumrua ṭha ka si i ka muidawhnak in siangpahrang ka dirkamh awk a si, ka pumrua ṭhatnak in siangpahrang pa ka dirkamh lai, siangpahrang fapa ka si bantuk in ka pa nih hlawhtlinnak a hmuhnak hnga ding ca keimah cu Israel miphun hna nih daihnak kan hmuh khawhnak hnga ding ca ka pa rianṭuannak a dirkamhtu ka si ti kha i ruat lo in Israel mipi hna thinlung fir in siangpahrang ṭuan kha ai tim i a pa a dohdal e ti kha hika Baibal ah kan hmuhmi si. Israel mipi lawng maw sehlah zeitindah ai thawh rih a thiam ve khawh ning cu David siangpahrang nih ruahnak cheutu ah ai chiahmi Ahithophel kha a thinlung a va fir fawn rih. Cu lawng si loin David siangpahrang pa nih a hawi ṭha bik a simi Husai zong kha a thinlung a va fir ṭhiamṭhiam rih. Mah ca cu Israel mipi an thinlung a fir hna. David siangpahrang pa i ruahnak cheutu Ahithophel a thinlung a fir. Cun David siangpahrang pa i a hawi ṭha bik a simi Husai zong kha a thinlung a fir fawn. Mah vialte hna an thinlung a fir cang hna caah khan keimah Absalom lei ah hin an ṭang ko cang ti a theih le cangka tein a pa David siangpahrang pa cu doh hram ai thok. Mah tikah cun sau tuk sual lai cai tawn ah ka chim lai tuan bia kan theih lengmang mi si ko i kha hawi hlan ah seh Ahithophel nang hi ka pa David siangpahrang pa zong ruahnak cheutu na si i David siangpahrang hi kan tei khawhnak hnga ding caah ruahnak rak chuah tuah ti kha ruahnak a hal i Ahithophel nih cun mi thong 12 in hong ka pe lo mah hna nih cun ka zul hna selaw na pa David cu a baat cang caah a lungre theih lio zong si i kan va kal lai i a va sinin hruaimi mo bantukin va sinin hruaimi mo bantukin kan va hruai lai i cuticun kan rak ratpi lai i tiah ruahnak ṭha taktak kha a rak cheuh. Mah nu ahcun kha thawh ṭhan rih i Ahithophel nih cun mah tihin ruahnak a kan cheuh i Husai kha nang ka pa hawikom ṭha bik na si i ka pa dirhmun le a sining vialte a hngaltu hi nangmah na si. Nang nih ruahnak van ka cheu ve tuah ti kha ruahnak a van cheuh i Ruahnak a cheuhmi cu na pa hi raltuk thiam, minthang, miṭhawng zong a si caah mah ti men cun kan tei khawh ṭung lai lo. Cucaah cun kan nih ruahnak cheuh kan duhmi cu Israel mi vialte cu Dan in Beersheba tiang nangmah sinah khan Nangmah sinah kan pumh hna lai, an tam ning rilikam thetse zat an si lai i maticun kannih nih kan va fuh lai i vawlei cu dap nih a tlak hnawh bantuk in na pa le a mi pawl hna cu kan va tlak hnawh hna lai i kan tei ko hna lai tiah a ti. Mah ti cun ruahnak a cheuh ve. Hika hin Pathian bia kan hmuhmi cu Ahithofel nih ruahnak ṭha tuk a cheuh ko nain Pathian nih David siangpahrang pa cu a mi Israel mi hna hruaitu ding caah chiti a thuh i a umpimi pa a si caah Ahithofel ruahnak cheuhmi kha Pathian nih hlawhtlinter loin Husai ruahnak cheuhmi tu kha Absalom nih a cohlan e ti kha Baibal ah kan hmuhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin caan ah hin zumtu Pathian fale hna a caan caan ah cun vawlei ah dotu, raltu, a phunphun kan kong chia a ceihtu kan um ko nain hi lio caan ah hin culawng si loin kan hawikom ṭha kan timi hna, kan i bochanmi hna kan timi hna nih hin kanmah lei ah ṭang loin kan ral hna sinah an kal caan zong ah hin Pathian nih cun zeitik hmanh ah zumtu a fale hna a kan kaltak lo i a kan dirkamh zungzal ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Minung lei kap khel in dirkamhtu thazaang a der lio ah zeitik hmanh ah a der bal lomi a ṭhawng tukmi kan Pathian nih dirkamhmi fa kan si ti philh hna hlah usih ti zong kha van chim ta ka duhmi si. David siangpahrang pa cu Pathian nih a dirkamh caah Absalom le a mi hna cawlcanghnak rianṭuannak vialte cu Bawipa nih a cohlan lo caah Ahithofel cu tlawmpal a hung kal tikah Absalom nih ka ruahnak cheuhmi a cohlang ti lo ee ti kha a hngalh le cangka in amah le mah ai awk le a thi ti kha Baibal ah kan hmuh. Culawng si loin Absalom zong cu ahohmanh nih va tuk le va kahnak um lo tein anih hi samphur ṭha sam ṭha a si i maticun ramtang ah a pa an doh cuahmah lio ahcun kuhthing nge ah ai awk i a thi e ai tenh i a thi e ti kha kan hmuh. Mah caan hika zawn ah hin van chim ka duhmi cu Absalom nih hin siangpahrang sinak ai cuh i a pa a do i ral a rak thawh lio ah hin zeitindah a rak cawlcangh ti si ahcun sui le ngun chaw le va in a ṭannak va um phum ko hmanh selaw Baibal ah kan hmuh lo caah hriamnam ṭha bik ah a hmanmi cu Israel mipi hna le David siangpahrang pa nih ai bochanmi hna minung an thinlung fir kha hriamnam ṭha bik ah ai chiahmi si. Cucu Satan pa ruahnak a si i Satan nih a hman zungzalmi thinlung put le ruahnak a si. Nini caan zong ah hin kan ralpa kan nunnak ah hin a kan soi lem peng ko. Nang le kei cu kan nunnak kan thinlung hi a veng khotu si hna usih law ti kha van chim ta ka duh. Hika hin caan a sau pah ko nain ka sia herh ngaimi mah tluk in a fapa nih David siangpahrang pa a doh i Israel mipi minung tampi nih an doh i siangpahrang David nih ai bochanmi a ruahnak cheutu pa Ahithofel nih a doh i a hawi ṭha bik a simi Husai nih a doh i David siangpahrang pa thingtam le ramtang ah lungrethei in a um i tihal rawlṭam in a um i sivang in a um ko lio ah hin Mohaniam timi an va phak tikah cuka hmun ah cun minung pathum an rak um i mah hi nunzia hi ka uar taktakmi hna an si. Mah hna nih cun David le a mi hna an lungre te ti hal rawlṭam an um lio ah khan an sin an phanh le cangka in David siangpahrang pa le a mi hna cu ihkhun ṭha an pek hna, hmaihum an pek hna, tlak-um an pek hna, changvut, barley, rawl le vaireu, pe, be, khuai le tu, khuai le ti, cawhnuk kham le tu hna le cawhnuk khal. A tawinak kan chim si ahcun ṭhutdirnak hmun le hma le lumsa tein an um khawhnak hnga ding caah puan ṭha ṭha, ihkhun ṭha ṭha an pek hna le ti le rawl ṭha ṭha an pek hna timi kha Baibal ah kan hmuh. Mah hna cu Sobi timi le Makhir le Barzillai an si. Nihin ni caan ah hin lungrethei kan um lio, awlokchong i vansang aung kan um lio, zan kan ṭih lio, thaithaw zan riah kong kan lungre thei i kan khuasak kan tintuknak ca kan lungre thei tuk lio ah hin zumtu Pathian fale hna, thlarau mi le fale hna, zumtu Khrihfabu hna, kan pawng kan kam ah ihzaunak nei lo min um sual maw? Kan pawng kan kam ah hin tihal rawlṭam min um sual maw? Kan pawng kan kam ah tha ba tuk min um sual maw? Kan pawng kan kam ah lungre thei tuk min um sual maw? Mah hna nih cun a kan pal sual maw? Kan umnak til ram mah hna pawl nih cun an phan sual maw? Mah hna pawl nih lungre theimi, van a sangmi, awlok a chongmi pawl nih a kan phanh sual si ahcun uimi nei loin mah hna ca zong ah hin nunnak pe hna u sih. Kan neihmi hrawm hna u sih. Nini caan ah hrawm caan si tiah kan ti. Pulpit tlang kan chim. Kha kan rak chimmi vialte kha atu caan bak ah a tak in tuah caan a si. Nini caan ah kan ram ah cu thil kan tuah lo a si si ahcun tuahnak caan dang hi Bawipa nih a kan pe hlei ti hnga maw? Cucu zumtu fale hna nih kan rian a si ee ti kha van chim ta ka duhmi si. Nangmah le keimah cu mi nih bawmh lengmang mi kan si. Bawmh lengmang mi kan si. A bik in ram ṭha phan mi kan hawile nih kan u kan nau nih unau chuahpi khal a si lomi hmanh nih khin he tiah a kan bawmh le mu hi dirhmun hi minung tampi nih kan phan kho. Sihmanhsehlaw kanmah le kan si khawh tawk te ah kan si khawhnak kan ṭhatnak te kha thil ṭha tuahnak ding caah Bawipa nih caan ṭha caan sung taktak a kan pek lio caan a si ve dakaw ti kha van chim ka duhmi si. Cucu zumtu hna kan rian a si ti kha van tenh ta ka duh i zeitik hmanh ah Pathian nih hin a ṭuanvo hi a tlolh bal hrimhrim lo. Kan thinphang hlah seh, kan hna ngam ko seh, kan tuahmi vialte, kan kut kan sammi vialte hi kan mu ṭhan sual lai lo ti phang hna hlah usih. Tlawm kan sam ah siseh, tam kan sam ah siseh, kan thlan dor khat a chu ah siseh, dor hra a chu ah siseh, zei bantuk in midang caah kan kut kan sam i retheihnak le harsatnak kan ton hmanh ah a ṭuanvo a tlolh bal lo tu kan Pathian nih a kan cham hrimhrim lai. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Amah belte a kan cham te ko lai ti ruahchannak he cun tuah a hau fawn lo. Mana nih an tuah le David siangpahrang pa nih teinak a hmuh tikah Barzillai cu Barzillai ka rawl a ṭam lio ah rawl na rak ka pek ee riahnak ka neih lo lio ah riahnak buk na ka pek ee ka ca hrangah thil ṭha na rak ka tuah piak ee ra law ka sin ah nangmah cu kan cawm lai ka sin ah na um lai tiah David siangpahrang pa nih a cah. Jesuh Khrih le a ram caah kan retheihnak vialte hi vawlei ah retheihnak le sifahnak le harsatnak ka fal in tong ko hna si ti sawh salo vawlei kan nun chung zong chuahnak pe kan duh. Hallelujah. Culawng silo zungzal in zungzal tiang a sunparnak khi bawi ṭhutden siangpahrang sinah khin hrawmh a kan duh ti zong kha van chim chih ka duhmi si. Jesuh Khrih nih a rian a tlolh lai lo. A dongh lei ah van chim ka duhmi cu nihin ni caan zumtu hna kan lamthluan ah hin David siangpahrang pa le a chungkhar hna bantukin lungretheihnak le harsatnak tampi kan tong lai. A bik in Satan pa nih kan nunnak kan thinlung hi fir hi ei zuam cuahmah lai. Nang le kei cu kan thinlung hi him tein veng hna u selaw thinlung a veng khomi hna caah cun cerhtenung a put e tiah a ti. Cu kan vennak ding ahcun a donghnak mi te tlangkawm ka van duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rat lio ah misual nangmah le keimah luatnak pek ding le kan nunnak chanhchuah ding ah vawlei a rak ratmi si i A dongh zan ah ti ko sih. A dongh zan ah cun vawlei a rak chan hi tlamtlin caan a si i mah cun Jesuh Khrih cu a zultu pathum hna he thlacamnak ah Gethsemane ah a kal. Hika zawn te van ten tak ka duhmi cu luatnak nangmah le keimah nih Satan sal chungin luatnak kan hmuhnak hnga ding caah hin Jesuh Khrih nih a thlan hi thidor tiang tlak tiang in thla a cam i zan khuadei te hngilh loin a rak um. Mah cu tiang ah cun. Nangmah le keimah nih luatnak kan hmu maw kan ti si ahcun luatnak kan hmu kho lo. Nangmah le keimah nih Satan sal chung luatnak kan hmuh khawh nak hnga ding caah hin vawlei nih a cawk khawh lomi a man pek a rak hau. Chaw le va zeizat chuah zongah kan nunnak nih luatnak kan hmu kho lo. Kan inn le kan lopi kan pek zongah luatnak kan hmu kho lo. Jesuh Khrih zan khuadei te thla a cam ko nain luatnak kan hmu kho lo. A thaizing ah cun vailam ah an tah i vailam cungah thih ningzahnak in a thih i a thawh ṭhan hnu lawng lawngah nangmah le keimah nih luatnak kan hmu. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Luatnak cu a mun a fak tuk cu te. Mah caah cun hika hin thla a cam lio ah Jesuh Khrih zan khuadei te hngilh loin thla a cam nain mah lio ah cun a zultu hna an i hngilh. An i hngilh i voithum kheng te a ṭhangh hna i a donghnak bik a timi cu kha Thlarau nih cu a duh ko nain pumsa nih a rak celh lo si maw? Tho u law thlacam tuah u. Tukforhnak chung nan luhnak hnga lo tho u law thlacam tuah u tiah Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah a chimh tak hna. Nini caan ah thinlung ven kan ti lengmang ko nain aw nangmah le keimah nih kan fimnak le kan thiamnak le kan ṭhawnnak sawh in kan veng kho lai lo. Amah Jesuh Khrih bochan buin thlacamnak te he kan thinlung veng hna u selaw kan ram ah luatnak, daihnak, hnangamnak, lawmhnak kan ram ah cerhtinung hi a pul hrimhrim ko lai ti kha tuzing caan ah kan chim khawhmi selaw Pathian nih hika hmun rak rami si u sih online in kan ngaitu vialte hna nan dihlak cungah ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Sile kan lawm tuk hringhran. Ka hmun ah Reverend Tluang Lian hmang in Pathian bia kan theihmi keimah zong thazaang ka la tuk i atu kan ram ah mi lungthin fir in rian a ṭuanmi tam tuk an um i hi ni caan ah David te chungkhar kong le hi ni caan ah a fapa chungkhar hna nih Lungthin fir in ti kong a chimmi cacang te le a pialmi te nih khan khua le khua tam tuk a ka ruahter i hi online pumh le Pathian bia ngeih hi a sung hrimhrim lo dakaw ti hi thazaang tampi ka la. Bawipa nih a ngaitu vialte kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pek piak seh. Hmaizarh sunglawi tein Jesuh Khrih a rat lo i kan ram innka nihin bantuk a on ahcun caan kan hmang ṭhan lai i phungchimtu Reverend Pek Hmung si te lai. Ta ka chim ti lai lo. Cun chairman kha Pastor Dim Deih Lun si te lai. Cun cheuhra cheukhat a kan tawlrel piaktu khan Pu Than Hai le Pu La Hel Lian an si te lai. Solo ah kan fanu Sung Thuai Chin an si te lai. Cucu hmaizarh ah sunglawi tein hi biakinn thiang in online program kan nei lai ti kha Bawi Jesuh min in van phuan ta ka duhmi si. Cun atu uidang bantuk si loin hika lei i tangka reltu kha le hika hmun i a rami paoh hi hmailei deuh ah ngaih hram deuh hin kan um lai i kan pa par hi pa nih sizung in atu a tar toi ah ngandamnak nizan ti ni ah kan nu nih a kaltak i kanmah zong Khrihfabu zong kan ngaihchia kan lung a fah lio ah atu ah center thu ah a um ko buin oxygen pek le zohkhenh buin sama te le sibawi te nih an dir hnawh ko buin hi hlate hi aa van thawh i number 440 thihnak tivaral ah khin khuadawh cu a um tiah ruahchannak te he ai thawhmi hla kha kan dir lai i kan sa lai. Inn in a rak ṭhumi online in a rak ṭhumi kan pumhpimi vialte zong rak dir u law 440 kha duhsah tein rak kau u law ramleng lei in ummi zong fanu fapa hna zong hi 440 hi kan pa nih a si her tein ai thawhmi si i a satu zong hika hmun ah biakinn chung ah cun pathum li kan si ko nain nan umnak cio khan rak sau law tiah hika hmun in kan van sawm hna. Kan dihlak kan dir lai i kan sa dih tikah thluachuah peknak kan nei te lai. Nang varal ah khin khua dawh cu a um a sunparnak chim khawh lomi cu Khika ni a tla lo thing hna zong Khika ni a tla lo thing hna zong a huai lo Cu sui khuapi dawh le nuam ah cun dawh le nuam ah cun Khika ni a tla lo thing hna Khika ni Hallelujah Hallelujah Thing hna zong a huai lo Khika mi thiang mi nih an khamtu an hmu lai Hallelujah an hmu lai Cu sui khuapi dawh le nuam ah cun Khika dawtmi ka Bawipa kan Khika ah kan dawt Bawipa kan tlantu cu a sungmi ni lawm in kan hmu lai. Zungzal in van arfi hna bangin kan ceu lai. Cu sui khuapi dawh le nuam ah cun Khuapi dawh le nuam ah cun khika ni a tla lo thing hna zong a uai lo. Khika mi thiang mi nih an khamtu an hmu lai. Cu si khuapi dawh le nuam ah cun Vailamtah hram kan phakpi mi thlarau Vailamtah hram kan phakpi mi thlarau vialte kan hmuhmi tufa vialte hna tufa vialte hna hi kan sui luchin dawhtertu an si te lai. Luchin dawhtertu cu an si Cu sui khuapi dawh le nuam ah cun khuapi dawh le nuam ah cun Khika ni tla lo thing hna zong Khika ni a tla lo thing hna zong a uai lo. Thiangmi Khika mi thiangmi nih an khamtu an hmu lai. Cu sui khuapi dawh le nuam ah cun. Thla kan cam lai. Nizan tuchun zeitik hmanh ai thleng bal lomi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rak luangmi a zaangfahnak le dawtnak amah velngeihnak le a thiang thlarau umpinak cu tuzing online program ah aa pummi Pathian bia ngaitu zumtu unau vialte nan dihlak cungah atu le zungzal kan Bawipa Jesuh Khrih min in hmun camcin ko seh.